Gini aja, kalau boleh, gue numpang tidur di sini. Oh, boleh, Bang. Ai seneng banget. Sekamar ya? Ye, kagak boleh dong, Bang. Itu mah dosa. Aduh, gimana dong, Neng? Abang nggak tahu, Neng, rumah abang di mana. Bingung. Saudara Udin bin Ahmad, saya nikahkan, kawinkan saudara dengan Sofi binti Safei dengan mas kawin 1 ekor kambing dibayar tunai. Saya terima nikahnya seekor Sofi dengan mas kawin seekor kuda dibayar tunai. Salah. Mana sih? Aduh, salah lagi. Ada apa nih? Ini gini. Bang Udin nih mau nikah sama Sopi. Tapi dari tadi salah melulu. Apa? Babe? Aduh, Babe. Be, Kokom tuh ngebolehin Babe kawin. Tapi bukannya sama Cing Sopi. Nih asal Babe tahu ya, Cing Sopi tuh galak, Be. Selama Kokom nih di rumahnya dia, Kokom tuh diomelin mulu. Makanya sekarang ijab kabul tuh kagak sah-sah kan? Pokoknya Kokom kagak setuju kalau Babe kawin sama Cing Sopi. Kawin sama siapa gue? Sisanya udah kagak ada. Pokoknya encing kagak terima deh. Masa lu mau kawin sama laki-laki bangkotan kayak begitu? Nah kalau tua, ganteng kagak apa-apa. Nah nih, udah modelnya lecek, demek lagi. Cing, sebenarnya juga sakit hati banget, Cing. Masa segala oplet, angkot, udah keluar dari pangkalan ojek air. Kan biadab banget kata-katanya, Cing. Kagak punya agama kayaknya tuh orang. Sampai bisa-bisanya nyakitin Eke begini. Nah, tuh dia. Yang lebih kasihan kan anak-anak angkat lu. Sampai mencret-mencret. Bagaimana dong, Cing? Mesti gimana? Nah, lu lihat kan? Tuh. Nah, pada mulas tuh. Bagaimana dong, Cing? Aduh. Ya udah, kalau gitu untuk sementara nih anak-anak angkat lo biar encing yang urus, encing yang rawatin, ya. Ntar kalau lu punya rencana kawin lagi, lu kudu ngelapor sama encing. Iya. Encing kan gini-gini juga konsultan perkawinan. Cing, bawa dia daripada stres lagi di sini. Ayo deh, Cing, bawa deh. Kagak tega ngeliatnya, Cing. Belakang. Terus main. Terus main, tapi jangan lupa setorannya. Beres, beres. Hansip! Kenapa kamu membiarkan warga bermain judi di pos ronda lagi? Mereka kan setor sama Pak RT, Pak. RT? Ya. Loh. Bapak tentara siapa ya? Saya ketua RW, pensiunan kopral. Tapi saya lebih senang disebut jenderal. Jenderal Jono. Siap, Pak Jenderal. Mulai sekarang, semua kendali di kampung ini saya ambil alih. Siap. So, Tuhan pasti marah sama kita nih. Nah, buktinya tadi ijab kabul kagak kejadian mulu. Iya, Bang. Tapi, Pan, walaupun laki ayah katanya mau nyerain ayah, Pan belum jelas cerainya talak berapa. 1, 2, atau 3. Nah, abis itu, abis cerai, kan masih ada masa ida, Bang. Kagak bisa langsung kawin kayak begini. Iya juga sih. Ya, pernikahan kita buat main-main. Gue minta maaf sama lo ya. Iya, Bang. Ayah juga minta maaf. Ayah juga salah. Ya, cuma gue pesan sama lo, lo bilangin laki lo, kek. Jangan nyosorin si Sarmila lagi. Udah ya Sarmila buat gue. Yah, Abang. Kayak kagak tahu laki ayah aja. Udah kagak mempan, Bang. Dinasehatin tuh kupingnya tuh udah budak dia. Ya lu takut-takutin, kek. Hah, entu lagi. Udah pernah tahu, Bang. Pernah ditakut-takutin sama pocong. Terus sama Dracula. Boro-boro takut. Kalau gitu gue yang takut-takutin deh. Abang dah. Yaudah. Balik dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mam, ngapain? Pakaian pengantin? Ada apa nih? Mami kagak perlu nih, Pi, kayaknya ngejelasin apa yang udah terjadi. Malu, Pak. Malu, Mami. Ya ada apa? Mami minta maaf, pokoknya ini dah sama Papi deh. Bener-bener ini Mami minta maaf, Pak. Beneran. Ya udah. Papi maafin. Karena kalau Papi lihat dari pakaian, Papi udah ngerti. Tapi begini, Papi juga minta maaf ya. Ini karena Papi nggak izin sama Mami nih, mau nikah jadi batal, urung. Nggak jadi. Mau maafin Papi nggak? Iya, Pak. Mami maafin Papi. Maafin Mami ya, Pi. Oh. Sopi! Sehati dan sejiwa, bersamalah berdua. Pujaan hatiku, marilah. Kasih sayang abadi, kan tetapkan bersemi. Kecuali abang dah mati. Sopi jangan ngomong gitu, abang gak bakalan mati. Kasih sayang abadi, kasih sayang abadi, kecuali Sopi dah mati. Mana rumah gue? Gue bingung. Lu. Udah nggak salah. Itu rumah gue. Ngapain tuh si Olga gila masuk-masuk ke salon Sarmila? Ceban, 2 ban, 3 ban, 4 ban, 5 ban, 6 ban. Dihitung-hitung 100 ban. Kayak truk kontainer aja 100 ban. Alhamdulillah, emangnya tukang doa di kuburan sangat menjanjikan. Doanya dikit, uangnya banyak. Aduh. Abang nih siapa sih? Main nyelonong aja masuk rumah ayah. Kagak pakai assalamualaikum lagi. Ada juga lu siapa? Sembarangan lo, negor orang nggak pakai sopan santun. Lu ngapain ke rumah gue? Bang, ini nih rumah ayah, rumah kontrakan ayah. Ayah punya surat-suratnya kalau abang kagak percaya. Terus rumah gue di mana? Mana gue tahu? Ngomong-ngomong, abang nih siapa sih? Saya Samsudin. Panggilan saya Udin. Tukang doa di kuburan. Oh, ayah Syarmila. Kebetulan, Bang. Ayah lagi cari orang yang bisa ngedoa-doain. Soalnya ayah lagi kesel banget sama satu orang nih, namanya Bang Tajir di kampung ini. Ayah nih pengen bikin dia. Pokoknya udah deh, abang bisa nggak bantuin ayah? Orangnya udah mati apa belum? Belum. Nah, maka dari itu Bang, ayah pengen bikin dia mati aja. Oh, gampang kalau doain buat orang mati. Amin. Besok Bang Tajir mati. Kalau nggak percaya, gue punya surat garansinya. Bang, bagaimana ya cara ayah terima kasih sama abang? Udah, lu nggak perlu ngucapin terima kasih. Gini aja, kalau boleh, gue numpang tidur di sini. Oh, boleh Bang, ayah seneng banget. Sekamar ya? Ye, kagak boleh dong Bang, itu mah dosa. Aduh, gimana dong Neng? Abang nggak tahu Neng, rumah abang di mana? Bingung. Abang tidur di depan aja, dingin lagi. Enak. Masa tega sih, Neng? Masa abang disuruh tidur di depan? Udah kayak gembel aja. Neng kan tahu badan abang gede. Kalau tidur kelamaan di ubin, ciut ntar. Udah deh, abang mau kagak? Ya udah deh. Neng, temenin ya. Udin kemana sih? Katanya mau datang kemari, mau nakut-nakutin. Tapi jam segini belum masuk orbit juga. Mami, ngapain di luar? Kita kan udah damai, udah bebas, udah merdeka. Ah, Mami kayak nggak tahu aja. Makanya duduk di sini aja deh. Ngantuk. Ah. Korewane Musashi Shintaro. Watashi wa kore wa Odin binti Yamato. Orang Jepang kalau tersinggung biasa dia harakiri, bunuh diri. Tapi karena bapak gue Betawi, emak gue Jepang, daripada gue bunuh diri, mendingan lu gue bunuh. Hei, diam! Besok lu berdua datang ke salonnya Sarmila, lu minta maaf sama dia. Sama lu kudu janji bersumpah kagak bakal nyosor si Sarmila lagi. Karena Sarmila jatah gua. Lu ngerti? Iya. Om belum lama kenalan dia, Om.